Halo? Da? Ovdje je on, to je mi Stefan. Nema Stefana ovdje. Kako nema? Ima bre, kako nema? Dajte mi Stefana. Halo, gospođo. Pa sad sam ga zvao, sad je on kući. Halo, gospođo, je vam dobro? Stefan. Stefane. Ti, Stefane. Gospođo. Gospođo, je vam dobro? Da vas kap nije trefila. Stefane. Stefane, slično, Stefane.